Christmas laqkhaq caer-awq. Nawq-eu gardzer jir-awq deuq-anr nae sher Yeqsur nawq nuima lafkhoer bidaef le-awq laer. Aqmeq lawr-iq. Yeqsur aqdui nae-aer maqjawr nar nymrcif Christmas bawq-iq janr-eu heu tiqjeq arpoeq maqbaw ya lawq. Yawqjeq yawqkawv aqnmr arteu navnav-aer maqja khawf siqnya ngar lawr, ngaq da-eu tsawrmyanr aqsurghaq laer lawr-iq. Ngar zaqyo aqgeu ghaq tiq ghaq laer teulof-aer duq nar yawqha nav siqnya jir nga lawr lawr. Aerkhawf ni khoernav maqtser iqnan ngaq-anr aqduimaf-euq sartarkaq lafkhoer nae yawbui-euq lafkhoer พระเอกในงาน nar-aq พระเยซู mae lawr-iq, Yeqsur Kali bipyeuf mawf mir-a. Yawqjeq yawq-eu baqda mirnae khawf aqduimaf-anr myavnuiv-anr daeqkaq-awr nae Yeqsur maqhawmawr-ir jir maqbi of-ir mawf nya tae lawr-iq. Aqjox yawbui yawhuiq yawzaq khoer lawnmr-aq, pyur jav-eu deuq nar aqcawq Miqyaer maqjan deuq jir ni yawbui bui khoer-aq, aqduimaf navmaqtser lavhuiq nya nga ngeur mae-aq. Ngeur mae laq? Beugar jeq aqjeq-aer beugar nga aernar, aqyawf nuima lafkhoer Yeqsur jawr hawr maqjawr taef-a. Yawbui bui-eu lafnyir paw teu aqtsawrhaqzaq-anr jaqmyawf myawf nya lawr-iq, pyur ghawqmyani yurdov nae, iqnan ห้าง Lotus แมคโคร maqngeur nar-aq, เซ็นทรัล deuq ir nar-aq, aqyawfmaf nae sartar kawr janr taq-euq khoer-aq, geukaq dawv-anr taq-anr nae ganrnyae nyae nyae laer ja jan jawr mae. Aqduimaf Kalizaq ของแท้ maqaer-eu deuq aqyawfmaf lawr maqlov tmq peuq nga tae. Ngeur mae-aq? Arlawq, aerkhawf ni teu nar-aq, เป็นภาพ lafnyir paw lawr-iq, mrmyawq lav anq mawf-eu mirnae lawr, aqyawfmaf-euq parhawq maqaer nar-aq pyur lav gha mawf-eu nga. Aqduimaf-euq parhawq maqaer nga nar-aq Yeqsur lav gha mawf-eu. Aqmeq. Aqmeq ma lawr. Ngar aqduimaf sartarkaq-anr jawrhuiq-euq ma. Kalizaq ardanq baelar-euq taf nar-aq, aqduimaf bar saq-anr laf-anr siq laf-anr pyeufluf ngae ardov dzoejoe aqyawf ha lawr-iq, aqduimaf-euq garjawr ngar haeq tiqpov gawq yawq naeq shir ardov dzoejoe lawr-iq, aqduimaf aqyawf-anr maqya noeq ngaer le lafkhawf taev naeq shir lawr-iq. Guiqlanq huiqma de lawr. Ircuf lawdmq-anr irkeuv nar ircuf lawdmq dmq ghaq-anr maqya ngaer-a jeq. Ircuf ha khawf dawq-ir nga lawr lawr. Aqjox pyeuflar-eu khawf, ardov aqyawfmaf teu heugar jawr nae Yeqsur Kali-euq garkawv-anr bae hawmawr nae Kalizaq maqpyeuflar lawnmr-aq, iqnan aqduimaf jir ni maqsiq lawr-iq. Aqjox ghae lawr maqsiq laer noeq ma. Aerkhawf Miqyaer ghaq pyawq nmr jav taef-aer khawf, aqyawf ha jeqhu uqduq danqdanq danq-anr nae aqduimaf-anr bae heulof-aer pyeuflar nya-euq lawr. Khoernav maqtser par noeqmawr nya siq nga. Yawqjawr navluf aqduimaf lir lawr sheuq noeqmawr nya lawr-iq. Tsawrhaq yawqghaq navluf nawr-aq maqbyan yar de. Arlawq, จุดดี จุดเด่น hawr nae จุดด้อย jav mae. Arlawq, muiq-eu maqmuiq-eu. Arlawq, ngar yawqhar yawqha ngaq-anr muiq maqmuiq-eu maqhawmawr nya. Aerkhawf aqcawq nae bi haw nar, ngaq-euq maqmuiq yawmyaq jeq hawmawr nya. Arlawq-iq, ngar jir aqcawq-anr maqmuiq jeq yawmyaq hawmawr nya. Ngaq miqzaq manr jeq ngaq-anr maqmuiq jeq yawkhar hawmawr nya lawr-iq. Teu baqda mirnae aerkhawf ni khoer-aq taq taef-a lawr-iq. Tsawrhaqzaq maqbyan maqlof-a laer gar siqnya mae. Aerkhawf ni lir lawr sheuq aqyawf-anr ngar aqyawf-anr tiqjeq nymr keuvni aqyawf-anr maqngaer ler ni noeq-eu-aq, aqyawf nui-anr or coer-eu lawr-iq. Ngaq da yapir dawr gar oe oe-aer, awr, arsuq-aq arsuq-aq laer ja ja-euq lawr-iq. Yapir dawr gar jawr-ir nae, Miqyaer garkawv janaeq-eu arlawq. Ngaq da beu khoer mae yapir dawr dawr ga mae, aqyawf-aq khoer paw jawr taq-anr nae cirdeuv dof taq-anr nae Miqyaer garkawv ja-eu khoer. Nar iqnan ngar Miqyaer gar mr lar nae mirtsaq-awr siqnya nav keuv ลักษณะผู้เลี้ยง Miqyaer bosav-eu Miqyaer-euq ghaqkhaer laer aer-eu aqjox gar kur nga aernar, aqyawf-euq nartir khoer aqyawf-anr dar jeq gar khoer janaeq-ir khoer aqyawf gar lawr nga lawr. Haeq ja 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 nya laer-aq, ardov dzoejoe maq yapir dawr parlar-euq beu. Ngaq da maq yapir dawr parlar-euq beu arlawq. Haeq heu yawma-aer noeqmawr nya lawr-iq. Nar ngar aermawf-eu aqjeq aermawf-eu nga aer taf nar, Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer maqjawr nar aqdui arpoeq maqbaw nga laer mawrlar nga. ตัวอย่าง aqgeu deuq aer nga aernar, Maqtae sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6-eu lafkhoer, Baeqlaeqhaeq meuq-or, nawr Yurdav mirkhanq uvlanr-eu lafkhoer aqcawq taf-anr teq dzaeq-eu meuq mae. Aerkhawf, nawr, nawq-euq lafkhoer nae sanqpaq tiq ghaq dovlar taef-a laer, Jarlif lafkhoer tawrbof naeq taq. Dzeurlar ngae, Yurdav mirkhanq hawlanr-eu lafkhoer jav-eu Baeqlaeqhaeq meuq laer kur-eu teumeuq nga aernar, aqcawq-euq saqirtav lafkhoer myavnuiv-eu lafkhoer arpoeq maqhaw mawr nga. Tiqghaq-iq maqja keuv nga. Aerkhawf, tiqnan Yeqsur Kali aqdui-anr kakhof-eu Yeqsur teughaq Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle nya laer-aq, nanrma dovkhaeq pawnae lar-euq tsawrganr anr-eu deuq murma tir Baeqlaeqhaeq. Yawbo gar yarpeuq-eu jawrluf-eu deuq jir ni mur paev tir Baeqlaeqhaeq. Khardaef-eu tsawrhaq dawqtawvluf Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-awr nae, Yeqsur daefle ngae jir ni jawrduq khoer teq dzaeq-eu jawrduq daefle nga. Aqgar daefle nga aernar, mawrner khawr lawq-anr jer, mawrner kuv-anr. Khoerngae pov-aq, khoergar Yeqsur daefle-euq nya laer-aq, tsawrganr-eu deuq lar ngae jir ni Yeqsur zaqnanq-anr uqduq tanqlar lar-eu khoer-aq, nyoq-eu ceq baef laf taqtaq-iq, aqnyoq-ir shuir baef laf taqtaq-iq, pawdzuir pawdmq dmq-anr joer yuf-awr nae uqduq tanq-aq. Ngar aqjeq aernaeq mawf-eu nga aernar, iqnan jawrduq par tsanr khoer tsanr tsawrter aqjeq mir dovlar nya-eu nga. Dzeurlar ngae tsawrter maqdov aqcawq maqsiq nya. Yeqsur Kali khoergar daefle-euq mirnae tsawrter dovlar nga. Aqmeq. Iqnan uqshoe saqlaq tar-aer lof-aer aqduimaf-euq sartar aqkaq heu dzeurlar ngae-aq, aqcawq aqjox siqnya-eu maqsiq. Aerkhawf, iqnan aqdui-euq maernmr Yeqsur Kali-anr janlar-euq taf nar, Miqyaer gar mr zaq pyeuf-awr nae pyaeqdov-awr nae canluf-eu teu-aq, meuq ghmq meuq danq de. Ngar ir ma doe doe-aer lawr-iq, Kavliq meuq-anr jir lekeuv jir jawr nga lawr-iq, ngar jir lekeuv haw ma. Maqleqsiq-aer hawq ir haw, Taiwan khawf le haw, lawr-iq hmqmya ghaq hmqmya gar ir haw-awr nae, ma meuq-anr le haw, Lar-ur meuq-anr ir ir-aer, Laqbui meuq-eu keuv le le-aer canler canler-aer, guiqlanq dawqkawq maeq ler nga. Khoernav maqtser aqdui-euq aqnyir arpaq lawr-iq, internet pawdzer pyaeqdav pyaeqdav-aer pyaeq khawq pyaeq khawq-aer, sartav aqkaq-eu jawr-eu tsawrhaqzaq teu, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq khoer, tsawrter aqjeq mirnae dovlar-eu nga aernar, nya mir-aer bym mir-aer maqngeur nga jeq nyir daq. Jarlif lafkhoer haw ngae-aq, Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer jawr mir-aer lawr hawr nga. Aqmeq. Nawq-eu daefzir-eu lafkhoer Yeqsur Kali maqjawr nar, tsawrhaqzaq maeqshi aqdui jir janr ghae-eu taef mae. Arpoeq maqbaw. Arlawq, aqcawq nawr dawqja ja gar narhaq lar-eu khoer-aq, Yeqsur Kali-euq daefzir khoer-anr nae nawr maqja nar, nawr jir aqcawq taf-aer tiqjeq poeqdzaeq maqnga. Ngamaf iqnan jir ja ja jawr ma. Ngamaf jir ni maeqshi paw saqlaq cir-eu laer maqanr lawnmr-aq, ngar jir ni cir-eu mawqpov kuf tiq ghaq taef mae. Aerkhawf nar maeqshi paw saqlaq laer tiq hmq mr-eu mirnae, saqlaq laer aer-aq aqjeq nga aernar, ครู หมายถึงผู้รู้ ผู้สอน nar jeq. Nar teumirnae siqnya-eu laer aer khoer-aq, ngar siqnya garkawv ja-eu nawr-aq, ngar nawmaf navnav maqsiqnya. Aerkhawf ngar siqnya aqjeq nga, Yeqsur-euq garkawv. Aqmeq. Yeqsur-euq garkawv janaeq le laer aer-eu mirnae nawmaf narhaq, ngaq-euq garkawv jale aernar, jirbaq dawr garkawv-anr maqja nya, ngaq-anr yakhawf dawr garkawv nga. เพราะว่าไม่มีอะไรจะดีเลยในชีวิตผม Teumirnae aqdui-euq iqbax-euq lafkhoer, mawrner kuv-anr jawr-eu mawrner caeq navmaqtser, mawrner irshuiq navmaqtser, jawf-eu nga nuima lafkhoer lawr-iq. Mawrner caeq-aq, ghawqpaf-eu arbawr-anr bifdav nar ghawqpaf ir par muiq-ir nya siq. Arlawq, mawrner caeq-aq, arsiq kadzaq-eu ghawqnyoer yar-anr caevdzae-ir nar ghawqnyoer ir par muiq-ir-a siq. Ngaq lawr doer ja-eu tsawrhaq aqgeu deuq-anr gadav-aer nar yakar yar lawr dur taef mae. Teubaqda mirnae ngar tiqjeq-iq tsawrhaqzaq maeqshi jamuiq jeq tiqjeq maqjav. Teumirnae nymrcif nawq-eu lafkhoer Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur daefle-awr nae arpoeq bawlar-awr, tsawrganr anr-eu tsawrhaq jir Yeqsur uqduq tanq-eu khoergar arpoeq bawlar iqnan keuvni aqdui ya ja lof-aer, nawq-euq lafkhoer Yeqsur Kali bijawr-eu taf nar de, nawq-euq maqshir tiqzir aqcawq nawq-anr khoerghaq Yeqsur jan-anr khoerlof-aer muiqlar-a le laer, aqbawr sanrbo Yeqsur jan-anr nae khoerlof muiqlar-a le laer ja yaf taef-a. Ghae-a aqbawr sanrbo, aqbawr sanrbo lafkhawf taev naeq sher lawr-iq. Yeqsur jawr-eu mirnae muiqlar. Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur daefle-euq mirnae arpoeq bawlar-euq lof-aer, iqnan aqdui lafkhoer jir Yeqsur jawrler-eu mirnae arpoeq bawlar-euq. Teubaqda mirnae, khoertaf nar ngar jir ni Yeqsur Kali kakhof-eu guiqlanq gha-eu taf nar, khoertaf nar ardanq bae-awr nae 1999 khof-anr nae maeqjar kaq-anr Kalizaq armur khoergar pyeuflar baqdanae ardanq bae-aer iqnan keuvni 21 khof-aer ghaqni byanlar ma Miqyaer gar mrluf. Teu aqjeq mirnae-aq, Yeqsur Kali ngaq nae jawr-eu mirnae mae. Teubaqda mirnae, aqduimaf-euq pu lafkhoer jir ni Miqyaer jawr-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali aqdui nae jawr-eu baqda mirnae, tsawrter dovlar nae arpoeq bawlar-eu mae laer nae mawf mya yawr nar lor Miqyaer bosav lawr-iq. Christmas yawf lafkhoer laqkhaq caer-awq. Heudawq aer taef-awq ni tiqnav tiqjir shawq mya oe beu maqnga bardzaeq nga pov nar. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Heujeq tiqjeq maqngaeq minav heujeq, Jarlif tiqdeuv gui mawf nya arlawq. Lurkaf sanqbof deuvma 1 deuvzaq 38 lafkhoer, Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 38 lafkhoer aertaq-euq nar, Maqli aer-eu, Ngar-aq Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawq nae aer-eu jeq ngaq-euq khoertav pyeufle luf-ur. Khoernar, mqtav ghaqkhaer khoerghaq dov-ir-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu heu-aq, dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mrbyan shaw-eu mae. Ngeur ma laf, aqmeq ma laq? Teumirnae nae Sanqpaq Yeqsur nae daefle-awr nae mrbyan jeq lafkhoer aqduimaf maqmr byan gar bibyan lar laer Christmas janr maqngeur. Aerkhawf ni mrbyan taq mirnae nae Sanqpaq Miqyaer nae mrbyan mae laer jaceuq le. Teumirnae nae aqyawf-anr jaceuq mirnae nae aqduimaf yawqha navluf laqkhaq caer-eu ma arlawq. Kar nar-iq Jarlif heudeuq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nae mrbyan taq-euq Sanqpaq Yeqsur nae daefle jeq-aer bae, mrbyan jeq-anr bae aqduimaf laqkhaq caw caer ni aqjeq-aer jeq-a janr paq nga laer aqduimaf lafkhoer smr jeq aer ghaq ni naqliq ngaq peu lafkhoer aqduimaf bae ghaq bifnaeq mawf nya. Sanqpaq Miqyaer nae mrbyan jeq-aer bae aqduimaf mrbyan sharbyan-eu heu ma aqjox janr paq nga nar tiq, Christmas janr heu-aq tiqpov law nar, aqduimaf-euq jawqjawq lanrlanr janrpaq-anr maqghae suqsaq-eu jeq ghawqmya jav khawf ni, Miqyaer nae mrbyan taq gar Sanqpaq Yeqsur daefle-eu Christmas yamq-anr bae noeqkeuv gharduq mrpaq-aer ghae-eu mae. Maqli aqjeq laer aertaq lar-eu gar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar Maqli bae bimawr-ir ngae tiqjawr, mqtav ghaqkhaer nawq-eu lafkhoer nae muiq-eu shawr-eu zaq tiq ghaq daefle-a de. Khaqdzerzaq baw-awr nae jircaer bar-awr nae, zaqmiq tiq ghaq arma zawqjir bawlar-awr nae zaq tiq ghaq za tsaevler-awr nae zaq bawq laer-awr nawr hawr garkawv kawv ma maqngeur-a. Aer-awq khoer aqyawf lafkhoer Maqli jircaer maqbar-a siq. Aqyawf muiq-eu shawr-eu zaqmiq tiq ghaq pyeufluf nga. Aerkhawf mqtav ghaqkhaer aernar, nawr jircaer maqbar-eu gar, nawr aqli nae maqyuf haw-eu gar, nawr zaq tiq ghaq tsaevler-awr nae, nawq-eu lafkhoer nae zaq tiq ghaq daefle-a de, nawr hageuf coer ma laq? Nawr nae ngar lawnmr-aq, maqli lawnmr-aq, or, mqtav ghaqkhaer-or, ngar maqhageuf coer nya. Mqtav ghaqkhaer-or, teugar teughaq ngaq-anr bae ardzaeq khavdzanr nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, Irsaqleqlav mirkhanq jawr-eu zaqmiq mirnae nae, ngar teugar hageuf nar, aqcawq ngaq-anr mawr ngae tiqjawr khaqlo nae bisaef lar-eu beu. Kar nar khoernav maqtser, aqcawq-euq maeqshi irdov-awr nae ngaq myavpyawq narmaer aqjox janr nae ciqmawr-ir nya, maqciqmawr-ir nya. Aerkhawf, aryaq khoer yaq lafkhoer maqli hageuf-euq mae. Teumirnae nae aryaq yaq lafkhoer maqli maqhageuf lawnmr-aq, iqnan Christmas aqduimaf maqza janr-a. Sanqpaq Yeqsur aqsur-anr nae daefle maqsiq. Aerkhawf, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Maqli shaq-eu zanq-eu jawqjawq lanrlanr-anr Christmas-euq garkawv-anr tafler-awr nae hageuf par maqghae hawq ni, aqyawf nuima pan-awr nae hageuf mirnae nae Christmas bawq aqduimaf iqnan janluf-awr nae aqduimaf kakhof jeq za-euq ma. Aqmeq ma laq? Teumirnae nae aqjeq dzawgeuf jaeq ja. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Christmas bawq janr ngae tiqjawr ghawqmya pov maqli jeq dur mae. Jawqjawq lanrlanr ghawqmya jeq aqduimaf lafkhoer janrpaq-anr maqghae-a. Tiq nui khof Covid nar-eu, nargawr jav-eu, kar nae mirkhanq suqsaq-eu khoergar taeq irdov heugar taeq irdov laer aer mirnae janrpaq-anr maqghae. Aer-awq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqduimaf noeqtsaev-awr nae Kalizaq armaf armur ghawqmya gar dawqtawvluf ir ngae tiqjawr noeqtsaev-awr nae maqli jeq-aer aqduimaf hageuf nae janr-eu mirnae nae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf lafkhoer nae seqleq khanqsaer za shaw-eu mae. Aqmeq. Heu ardanq bae jeq. Nyiq jeq tiqjeq, Christmas byan-anr Christmas mirnae nae aqduimaf daefzir lafkhoer mrbyan gar ciqhuiq ciqmanr-eu Sanqpaq Yeqsur daefle gar ciqhuiq ciqmanr gharduq aqjox janr nmr-aer nar, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq baqdanae mrbyan janr byan-awr nae aqgeu dzaeq khanqsaer jav khawf, aqgeu jeq garkawv baqdanae aqduimaf huiqlar manrlar khawfni, zaqkhav-euq nuima pi-awr nae Sanqpaq Yeqsur bae aqduimaf za jaceuq-eu mae. Jarlif lafkhoer Lurkaf sanqbof deuvma 1 deuvzaq 38 lafkhoer aqjeq laer aertaq laer, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr bae nawr khoerlof-aer janr de heulof-aer janr de laer aer ngae tiqjawr, aqyawf lafkhoer ghawqmya jeq suqsaq ler khawf maqli aer-eu nar, ngar nawq-euq zaqkhav ma. Teumirnae nae nawq nae khaer jeq ngar janr caw ma. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-or, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Oqsoe ardov saqlaq aqnyir saqlaq ghawqmya lar-awr nae heugar aer mir-a. Aqduimaf daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur maqmawr ngae tiqjawr, ghawqmya jeq aqduimaf Miqyaer nuima maqsaq jeq lafkhoer aqduimaf daefluf mae. Aerkhawf, aqduimaf Miqyaer siqnya-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf nya laer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf nuima parnaeq laf-awr nae maqmuiq jeq dawqtawvluf gaq byov jir shaw mae. Aqmeq ma laq? Teumirnae nae iqnan daef-eu heu aqduimaf zir yawshuif pyeuf-eu nga. Kar nae ghawqmya jeq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq-awr nae irkanr javlar, lawqliq javlar, kar nae mrdzaq khawqdawr gharduq jir Miqyaer-euq guiqlanq keuvle nga. Aerkhawf, aqduimaf aer ma, Miqyaer gharduq sarkir kamq nga laer-aq, nuima huiq nuima taqbi anr. Aqcawq-anr bae aer ma, nuima aer ma, yawqha nyale laer bi ir jeq taqbi keuv, taqbi pyeuf. Aerkhawf, nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer-euq baqdanae, Miqyaer bosav mirnae, Miqyaer sheuqghae mirnae, teumirnae Christmas aryaq lafkhoer nuima nanqyuni Sanqpaq Yeqsur lafkhoer aqduimaf par hageuf-a. Smr jeq tiqjeq arsaq saq-ir-eu, Christmas byan Christmas mirnae aqduimaf byan lafkhoer Miqyaer Sanqpaq Yeqsur bae hageuf khoer aqjox janr nae par hageuf nmr-a nar, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jeqhu paw mrshar Miqyaer gar mr ngae tiqjawr shaq-eu zanq jeq ghawqmya jeq jav siq. Tiq nui khawf Covid nar nga, kar nar khawf aqjeq koq par nar maqsiq, kar nar aqjeq garkawv par shaqlar maqsiq. Aerkhawf arnavni shaqlar khawfni, aqduimaf nae Miqyaer nae khaer-awr nae bimr gar khoer maqmr byanni taqghae. Maqli jeq-aer, nawr-aq zaq za piler mae, nawr-aq zaq za baw mae, nawq lafkhoer nae oe zaq khoerghaq muiq-eu shawr-eu zaq pyeuf-awr nae, mirkhanqzaq dawqtawvluf bae kakhof-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-a. Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer lof-aer ngae tiqjawr maqli, nawq nae bifnaeq gar teu yawkhav mir-a. Aerkhawf yawkhav-awq ngar maqbyaer ni mr-awr nae mrbyan ma laer. Teumirnae nae Christmas aryaq lafkhoer, kar nar khof lafkhoer, heulof-aer arpyar daq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer aqjeq bimr la, aqjeq bijanr la laer noeqtmq taq-awr nae, Miqyaer nae bimr jeq khoer maqmr byan-anr keuvni mr de, shaq khawf mr de. Aqmeq ma laq? Heumyavni ngaeq nar aqma Miqyaer bosav luf-eu lawq. Saqlaq saqma, aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu yawqnar ardov teu ma, Christmas yamr laf tser-awq. Aqnan ngar dzakeuv lar nar ni nyiq dzaeq gharduq dzakeuv naeq ma lawq. Mirtsaq khoertav poeqdui dui-eu lafsawq za-euq arnan hawr-eu Ermaqnoeqlav laer nyiq dzaeq garkawv taer dzakeuv ma nyir deuq-aq teumirnae, lafov dzawr hawr laftav dzawr-a cuiv beugar nya-awr nuima tser tawqtawq jir nyir deuq-aq teumirnae nawmaf-anr ha sar ma lawq dzaqlaeq nar de-ar lawq. Teumirnae-euq poeqdui dui-eu lafsawq za-euq arnan laer aernar hawq ni, uqnan aqduimaf Kalizaq za heugar keuv ma nyir deuq-aq Sanqpaq Yeqsur mq khoertav jawr-eu mq bae mir bae Miqyaer khoer mirtsaq khoertav yawkaq-awr nae aqdui iqbax gharduq kakhof le-euq tsawrhaq yaqnae maqbif nya-eu jeq heu aqdui-anr bif le heu nar-awq ni, shuir saer nyoer navmaqtser poeq-eu lafsawq uqnan nawr ngar Yeqsur tsawrmyanr ghoe tsawrhaq deuq-anr mqmaq maqbyav yarzir aqduimaf-anr heulof bifnaeq le mae nyir deuq-awq. Teumirnae uqnan aqduimaf Miqyaer jan tsawrhaq aqjeq za laer taqnoeq banq nyir deuq lawq. Aqcawq nae mirkhanqzaq maqbif nya Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq heu nar ni, mqmaq maqbyav zir daef dzaeq heu, poeqdui dui-eu lafsawq arlawq, Miqyaer maqsiq nya deuq-awr nmr or, shuir tiqcav za gha lawnmr, tiqjeqpaq arpoeq poeq-eu gha lawnmr or laer Christmas nan gar lafsawq poeqdui dui-eu za ma laer Miqyaer maqsiq nya deuq nar yawf laf-ar heulof noeq mae nyir deuq lawq. Haer maqngeur nar Miqyaer maqsiq nya deuq nar myaqni aqjox par noeq ngaq nyir deuq lawq. Santa Claus tanqdzoer arnan, ของขวัญ bif arnan, lafsawq za arnan, myaqni mirtsaq tsawrhaq deuq, Miqyaer maqsiq nya deuq nar heulof noeq mae nyir deuq lawq. Teumirnae aqduimaf meuq-ir ngae tiqjawr, aqduimaf Big C, Lotus, Carrefour, taqnoq maqaer ghawqmya dzaeq Christmas garkawv anq mae nyir deuq lawq. Aerkhawf myaqni maqsiq nya nyir deuq lawq. Teumirnae heudeuq-anr aqduimaf jamaeq naeq par mae nyir deuq lawq. Christmas laer aer-eu dawqtsuif heu nar ni, poeqdui dui-eu lafsawq za-eu arnan pyeuf-eu mae laer-eu, aqduimaf iqbax ur-anr nae shir-eu mirkhanq irlof gar maqbi ni, Miqyaer Zaqmar Yeqsur aqyawf tiq ghaq taef jawr khoer, mirtsaq khoertav oeka-awr nae aqduimaf gharduq kamq shir le, aqduimaf gharduq shaqdan zanqdan le dzaeq pyeuf-eu mae nyir deuq. Teumirnae uiqnan aqduimaf Kalizaq heudeuq dawqtawvluf khawf, Miqyaer-anr ciq ciqgor, Miqyaer jaceuq heu, Miqyaer yawshaef khanqsaer pyeuf-eu mae nyir deuq lawq. Teumirnae Christmas laer aer heu nar ni, ardanqbae ngae nar aqgar nae lar ngaq nyir deuq lawq. Tiqdeuq-awr nar nar oerbar Irsaqleqlav mirkhanq lar paq, tiqdeuq nar America nae lar paq, tiqdeuq nar Russia lar maqsiq, Anqkliv meuq nae lar maqsiq laer lof dzanq nyir deuq lawq. Teumirnae nan ngar nawmaf dawrcoeni naeq nya lawq. Christmas laer heu nar ni marmar caqbae bae ni nga nar Christmas laer maqnga lawq, Christmas laer dzer lawq, yawmaf aer lawq, ngar aqcawq dzaq gar narhaq lawq. Christmas laer aer heu nar ni, Iqtaqlir meuq jawr-eu saqlaq tiq ghaq nae-euq Miqyaer daefle arnan-anr ciq ciqgor ma laer-euq aqyawf nae-euq noeqdov-awr nae-euq, Telesfora laer kur-eu ghaq nae-euq Christmas caqbae bae ngaq nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oeka-awr nae-euq, uq-anr tav uqdav ler-eu khoer aryar yarkhof dzaeq-aer gar mirtsaq hawr-eu teughaq nae ciq ciqgor nae mirtsaq-euq nan mirkhanq yadeuq, Christmas laer gaqbyan jir mae nyir deuq. Tsawrjeuq yawqjeuq navluf yawqjeuq yawqtsaq navluf heu nar ni, Miqyaer nae bifnaeq lafsawq deuq uiqnan nawr ngar maqaer, yawqha navluf za mae nyir deuq. Teumirnae Miqyaer nae lafsawq bif heu maqbi byov-ir ni tiq ghaq nae maqbi yurgeuf ni, Miqyaer mirkhanq ler dav-aer keuvni aqduimaf poeq lafsawq heu aqduimaf nuima lafkhoer heulof yur jir uiq taq-awr nae jir uiq taq nae yawdaef daef mae nyir deuq lawq. Nyiq dzaeq tiqjeq nar ni, Ermaqnoeqlav laer ngaq nyir deuq lawq. Ermaqnoeqlav laer aer-eu jir arhuba nar mawf-eu siqnya aqjeq Ermaqnoeqlav laer aer-eu maqsiq, yuf-eu maqnoeqlar aer-eu maqsiq, ir-eu maqnoeqlar laer aer-eu maqsiq nyir deuq lawq. Teumirnae sharnoeq sharnoeq-aer dawqtsuif sharnoeq nar ni, aqdui aqkaq dawq maqngeur, taiq dawq maqngeur, lafbui dawq maqngeur nyir deuq, ba, Heqbyaer tsawrjeuq dawq Ermaqnoeqlav laer aer heu nar ni, mq khoertav jawr-eu Miqyaer lawr, huiqdui gordui dui-eu, aqdui tsawrhaqzaq nae maqmawr nya Miqyaer, aqdui tsawrhaq nae le dav-awr nae maqkhawf nya Miqyaer heu, mirtsaq khoertav oeka-awr nae aqdui nae jawrle mae laer aer dawqtsuif-a jeq nyir deuq. Teumirnae uiqnan nawr ngar aqduimaf shaq ngae zanq ngae maqaer, nargawr jav ngae maqaer, aqduimaf aqsur artanq sharnmr nyir deuq lawq. Ermaqnoeqlav laer aer-eu Miqyaer heu, mirtsaq khoertav oeka-euq Miqyaer ghaq aqdui nae jawr nae uvlanr luf mae nyir deuq lawq. Ghawqmya aqkar taq-anr par ja nar, or Miqyaer tiq ghaq taef jawr mawr-awq, mq khoertav teu huiq ja, mirtsaq tsawrhaq heumyani, armur arsaer arpar lam jawrgar aqjox dzeur nae uvlanr laer-awq ni ghawqmya narhaq jeq par ja nga nyir deuq lawq. Nawmaf nar hawsher nyir deuq lawq, mq khoertav nuima tiqsiq caeq-eu teu, mq khoertav kharjav jeq-aer caeqbya nae mirtsaq khoertav khardaef kharjawr yawdaef khar baetaq jeq-anr caeqbya mae nyir deuq lawq. Teumirnae Miqyaer aer-eu teu jir aqdui tsawrhaqzaq lof dur nae daefle ngaeq-anr ngir tsawrhaq maqngeur nga nyir deuq. Baoq huiq-eu Miqyaer, mqbae mirbae-euq Miqyaer aer ghaq aqjox ghae gar keuv nya nyir deuq lawq. Aqyawf nae uvlanr-eu jeq heu, mq khoertav byan-awr nae mirtsaq khoertav khawf tiqbyan ni heulof ja mae nyir deuq lawq. Teumirnae aqyawf nae gaq-eu jeq-eu nar, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni-euq dawqtawvluf-eu khoertav jawr nae uvkaq uvlanr nae kakhof-eu jeq bif le gharduq, aqdui lafjeuq bi sar gharduq, aqyawf mirtsaq khoertav lof oeka mae nyir deuq lawq. Teumirnae uiqnan aqgeu deuq jawr mae, aqjeq tsawrjeuq mae, Ermaqnoeqlav laer aer-eu ghaq-anr Miqyaer aqduimaf nae jawr mae laer aqduimaf noeqtmq taq nar, aqduimaf zir lafkhoer aqjeq yatanqpuq khawf, aqjeq yamawr khawf aqduimaf guvkhar maqgha. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr kakhof ghaq aqdui nae jawr mirnae, aqdui heuzir jir-eu khawf ni mq khoertav ngeur dzaeq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu khoer aqdui gharduq laeqhmq taq-euq shuir saer nyoer nae laeqhmq taq aer khoer nar ni, tsawrhaq nae maqnoeq mawr nya jeq, saqlaq deuq nae maqdzaq byaqnaeq nya jeq nga nyir deuq. Teumirnae heu nar dawqtawvluf Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lafsawq deuq mae nyir deuq. Teumirnae uiqnan Christmas arnan lafkhoer nawmaf aqmyanluf laqcir-awr laer ghaq lof bifnaeq mawf mir-a nyir deuq. Ermaqnoeqlav aqdui-euq Miqyaer mq khoertav jawr khoerghaq aqdui nae aqmyanluf jawr nae aqdui ghaq pyeuf-awr nae aqdui-anr bosav luf mae laer aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr ghaq lof aqyuif aqnyir yur bifnaeq ma nyir deuq. Guiqlanq huiqma lawr. 안녕하세요. Ngaq nae tiqpov aer caw ser lawr. 안녕하세요. Nawmaf tiq ghaq maqser nar ngar tiq ghaq taef-a ser jeq nga lawq. 안녕하세요 nar uqduq tanqma-aer ma lawq, uqduq tanqma laer. Nymr aqkaq yaq ma laer aqkaq dawq taef maqngeur-eu go inter aer mir-a ma. Aqjeq dawq ngaeq nya lar ngaq-oer. ภาษาเทวดา aer-awq ngaeq nya lar mir-aer. Aqkaq yaq-eu cuiv taef maqngeur nga. Kar-nar saqlaq-eu gardeuv saertav kaq jawr-eu shiq ghaq saertav kaq saqlaq aer gar nae, tiqjeq par jeq-anr ler paq nar, yawqha navluf manq-anr jiq can-eu saqlaq deuq nga lawq, manq povpov can-eu deuq lar. Aqjeq nar manq pov guv-a jeq. Manq yawkhav-aer taeq taeq-aer can-euq mir-aer yawghae-awr jeq nga pov-awr ma. Manq pov gar aer mae laq, manq pov guv-eu nar. Irnae yama laer kur-aq nymr-a laer yabar laer kur-a, yabar dzaq gar aer maqngeur de. Miqyaer Yawsanr Miqyaer manq pov guv nae jawr baqdanae, aqkaq dawq maqtser, lafbui dawq ngaeq nya, aqcawq nae maqnoeq maqkeuv Kavlir dawq par ngaeq nya lar jawr-eu teumirnae dae laer. Tiqpov nar yawqbo seryor laer-awq ngaeq dovlaf nya, aqkaq dawq ngaeq laer gar ma. Maqyaef maryaef. Nar irkanr bov lar nya lar ngar irkanr irdov 20 khof byanlar kar nga. Yaq heudeuq-eu aqsur-aq oeqpaq oeqma aqsur-aq yaq maqsiq ngar maqsiq nya pyeuf-ir mya ngar yaq bae nar haw-iq. Nawr aqsur-aq yaq nar nar ngar tiq haw lar. Nawr nae aqsur-aq yaq laer par nar lar. Aqcawq gur-ir lar yaq. Aqgar jawr-eu yaq lar siq gha lar dur-aq. Ngaq-anr bae par nar laf-a ngar saertav kaq daefle ma, nawr aqmyan daefle laer par nar-a. Tsawrmawq mawq-ir laer par dur cawq gur-ir laf. Tiq ghaq lawr nar ngar miqyaq maqseuq nya ngar dur-aq maqseuq nya maqngeur-a lawq. Mirnan khof seuq ma ngar miqyaq. Miqyaq seuq-eu taef maqngeur yaq ngeur jawrle ma jarpaq lawq. Yawqjawr nar aqgar irkeuv-a aqyawf nawr miqyaq myansaq-aer laer laer nar lar. Nawr beu miqyaq canr maqsiq nya jeq nga-iq laer. Heulof garkawv ngaq da maqmaeq naeq-awq ngar siqnya ma aryamq maqtsaq lar siq-eu nar. Christmas yaq mir-a laqcaer yaq mir-a oeqpaq oeqma yaq daefle mae-aer yawqha navluf. Laqcaer lar paq nga Miqyaer nae lafsawq bifnaeq teu tiq ghaq tirghaq maqdur ler nga. Ov dzeur nae aryaq-anr dawq nga nawr Miqyaer nae maqbifnaeq gar arjeq par bifnaeq dzeur nar. Maqngeur jeq par dovlar nga lawq. Miqyaer nae bifnaeq-eu aryaq-anr bae ardawq nga. Teumirnae Christmas aer-eu heu-awq ni aqjeq-a Miqyaer bifnaeq yawmuiq lafsawq-a jeq. Ngaqbur yaq nymr cur danq ni arnav muiq maqsiq. Uqcif paw aqyawf nae yufgar haw nae-awq ni maqbi laef laer dovle nya nae. Ngaq sharnoeq-eu ngeur Sanqpaq Yeqsur daefle nae aqyawf aqma Sanqpaq Yeqsur ghaq ciq nae-aer ma. Yawsanr Miqyaer nae keuv-eu nae bi daefle-aer baqdanae aqyawf Maqliryaq aer-eu aqyuif aqnyir nawmaf siqnya ma-or. Sanqpaq Yeqsur aqgar daefle laer nawmaf siqnya mae lawq. Aqjeq daefle-a laer Baeqlaeqhaeq-aer mae lawq. Aerkhawf ni nawr siqnya ma, nawmaf ghawqmya ghaq maqsiq nya paq Sanqpaq Yeqsur Baeqlaeqhaeq-anr daefle ma lar. Aqyawf paq Sanqpaq Yeqsur aqma da nar aqgeu deuq jawr-aer siq ma. Khoerbav Kavli nuiq-a jawr nga lawq. Kavli nuiq-a maqngeur. Kavlili laer kur gha lawq. Kavlili laer bav laftav baw jawr-eu Kavli nuiq-a sar ma. Khoerbav Kavli tav-eu paw oe ka nga teu. Yeqlursaqlaeq nar bav Kavli tav-eu paw lafbaw jav mir-a. Teughaq oe garma heu 150 kilo-a cuiv taef nga. Tawrni garma heugar ir-eu lafkhoer-aq, arbawr tiq bawr-aer mae daef-a de. Aqjeq iqmalavshav-aer laf, iqmalavshav-aer paer mir-a. Tiq turlar gaqdaq-anr laftav paw laer-aq, Kavli nuiq-a paw laer-aq, arbawr lawqmuir-a cuiv daef nga lawq. Laf-eu paw laer-aq khoerjeq nga, karshuif lawqmuir taef nga. Kar nar nawmaf siqnya-eu, Maqli gar ghaq nar, iqmyaq bur yaq pi ghoeq khof khof-ar nga. Ghoeq khof-ar bae, bala ghoeq siq, bala ghoeq siq bae lar yaq baw deur le keuvlar-eu. Maqli gar yaq cur danq le laer pi nae 150 kilo heu ir-eu, nawmaf keuv bi jeq laer ir dur-aq. Khoernae ba nyiq par khof bae keuv bi jav. Mawqtawq maqjav le. Khoer karshuif lafkhoer ir nawmaf gar, aqjeq-aq nuima heu caeq-eu ma, arbawr tiq bawr maqdaef urcuf-euq tiq hmq maqyoer gar, ngaq 50 องศา-aer nga deuq uqduq jawr de deuq nar puiv ghaq puiv dzaq nya nga deuq. Sharnoeq-eu sher. Teunav yaq pi deur laer ghoeq siq byanlar gar, khoer saqma nawq kuq-a, taqbi aqbar jan sar nawmaf-anr sar yaq pi nae 150 lor keuv lawr smq nan ir nga, nymr lor ngawq ir-eu nan smq tsawrmawq ir nar irkeuv khoer nae ba nar nyiq par khof nae jawr-a. 150 kilo yaq pi ir-euq jawr nga. Marma nar aqma maqir keuv khoer baw nmr aqjox janr. Aqma deuq sharnoeq-eu sher nawmaf yaq deuq. Khoer 150 kilo yaq pi nae, nuima caeq-eu 50 องศา pi nae cancan ir-eu sharnoeq nae noeqdov coer mya. Khoerba Yeqlursaqlaeq-aer irpar irkeuv nya nar, loflaeq har jav-eu aqcawq nae cawv jir ngaq. Lar-euq pannaeq-aer nae ngaq hawr lar nae pilar-awq yaq bawlar-awq laer aernaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Khoernae ba Christmas Yeqsur daefle-a. Mirkhanq khoertav tsawrhaq tiq ghaq-iq Yeqsur maqsiq nya. Yeqsur laf caer lar maqjav. Aerkhawf ni nymr keuv nar jeq-a. Christmas nar Kalizaq navmaqtser Kalizaq maqjan tsawrhaq lavlur mae-aq. Khoerlof lavlur-eu aerkhawf ni aqyawfmaf nar, aqjeq janr Christmas janrlar maqsiq nya nga. Aermawf-eu tiqjeq nar, Christmas aryaq heu aqyuif aqnyir aermawf nar Miqyaer aqduimaf nae sarjax dzaqtaq-eu, sarjax dzaqtaq-euq Miqyaer maqdaef le mirtsaq sarjax dzaqtaq-euq Miqyaer nar, nawmaf nae haqmae nae taef sarjax dzaq maqnga. Nawmaf lo tiq mawr gheur nar, aqjeq-a โครงการ ประกัน geuf mae laq. เอกสารสำเนาทะเบียน aqhur aqjeq jeq aqyuif-a. Aerkhawf Miqyaer aqduimaf nae sarjax dzaq-aer teu nar aqjeq nae dzaq-aer siq-eu ma. Siq, Miqyaer siq. Yurdav tsawrhaq sarjax dzaq-anr nar siq, shir gar keuvle-awq nae ma. Siq, khoer sarjax dzaqtaq khoer maqpov maqpar larni nawr aqlaqsaq nga. Miqyaer sarjax dzaq-aer aqyawf siq, yawshawr siq nae aqduimaf-anr bifnaeq-eu lafsawq aryir huiq-eu, aqsoeq saqlaq gaq-aer sar, Irmaqnoeqlar, noeqlar myav nga jeq lawq. Miqyaer nae aqduimaf-anr sarjax dzaqtaq-aer siq nae maqpov maqpar larni aqduimaf-anr sarjax dzaqtaq-aer gar, Maqtae sanqbof yawhuiq 28 yawzaq 20 taq arsaq saq-aer gar, mqmaq maqbyav yaryir nawr tiq ghaq taef maqbi jawr ni, Irmaqnoeqlar, ngar nawmaf nae tiqkawv lof-aer jawrluf ma laer naeq-a. เราจะไม่ทอดทิ้งท่านให้อยู่เดียวดาย เราจะอยู่กับเจ้าจนกว่าจะสิ้นยุค Teumirnae Miqyaer aqduimaf Kalizaq lafkhoer sarjax dzaqtaq laer Miqyaer siq nae sarjax dzaq baqdanae aqduimaf jeq mir-a, Christmas bawq-iq janr heu Miqyaer guiqlanq huiqma, Miqyaer jaceuq ma. Christmas nar Sanqpaq Yeqsur mas, mas, mas nar Miqyaer jaceuq ma aer geuf mawf-a lawq. Sanqpaq Yeqsur ciqhuiq ciqmawr ma. Teumirnae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu aqduimaf Kalizaq lafkhoer aqjox dov-aer nae aqjox siqlar nya-a nar, aqduimaf ghoer-eu gaq jeq ur nae tiqkawv lof-aer Yeqsur nae oe-eu ghoer-eu gaq jeq-eu tiqkawv lof byaq nar, nymr yawqha navluf-anr nyiq pov tiqpov yawzeu bawr lafkhoer dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma laer shuiflae ni nyiq pov par-aer pov-eu siq lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe ngar lafnyir paw jawr nga laer-aq, maqgaq gar jawr-eu maqngeur mir-aer, tanr gaq gar jawr mir-aer, aqnyir deuq myav ghaq maeq gar ya narhaq-euq ma. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur aqduimaf pu lafkhoer jawrle-awr, pu taef maqngeur, ghawq lafkhoer jawr keuvle-awr, ghawq lafkhoer taef maqngeur, yawqha mawrdan-anr jawr keuvle mirnae, maqmuiq-eu jeq muiqlar, maqshawr-eu jeq shawrlar, maqtsaq-eu jeq tsaqler taq-euq laer-a. Yawqha navluf-anr hawkeuv ngae lawr. Heumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq pu-anr ha anr-eu taef maqngeur, zawq-anr ha anr, zanq-anr ha anr taef maqngeur, yawqha mawrdo ha anr-eu mirnae, muiqlar taq-awr, shawrlar taq-awr, tsaqlar taq-euq laer-aq, aqcawq nae aqjox ja doer-awq maqja doer nya, aqjeq laer ja bu-awq maqbu nyani, zirdan ni muiqlar taq-euq mae. Aqduimaf pu-aq lawr. Khoermirnae ngaq-anr nawmaf-anr ghaq lof bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, uqshoe ba ja keuv mir-a nae, ngaqda garkawv ja keuv, aqpoeq arghaq garkawv ja keuv, ardov joe garkawv ja keuv, ghawqmya ghaq garkawv ja keuv mae. Teudeuq-aq yawmuiq aernar, yapir dawr nga laer tiq hmq aernae ngar, maqdawr-eu deuq jir doer-eu jeq armyav jeq jav-eu maqsiq. Dawr navmaqtser doer-eu jeq khawf armyav jeq jav law maqsiq. Aerkhawf iqnan Sanqpaq Yeqsur pu-anr zawq-anr yawqha mawrdo-anr hageuf keuv jir taq mirnae, muiqlar taq-awr, shawrlar taq-awr, jaqlar taq-awr nae, arpoeq khavlar taq-awr nae, arpoeq bawlar taq-awr nae, aqcawq haw nae maqmuiq ya laer jir aer khar maqza ni muiqlar jir taq mae yawqghaq navluf. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur aqduimaf pu-anr, aqduimaf ghawq-anr, aqduimaf mawrdo-anr oekeuv taq mirnae, Maqtae sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 7 lafkhoer aqjox aertaq nga. Maqtae sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 7 8 ghoe-anr keuv aertaq aqjox nar, shaq-awq, shaq nar za taef-a. Pov-awq, pov nar mawr taef-a. Khov-awq, khov nar nawmaf larghov khov ghaq-anr Miqyaer nawmaf gharduq pannaeq lef taef-a laer, shar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf za-awr, pov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mawr, larghov khov-eu tsawrhaq jir pannaeq laf taef-a laer boftaq mae lawq. Khoermirnae iqnan aqduimaf maqpov mawr-euq tsawrhaq jawrle siq lor laer par gur gaqnaeq mawf mir-a. Aqduimaf-euq Sanqpaq Yeqsur heughaq-anr maqhageuf-eu tsawrhaq jawrle siq laq laer, nawmaf larghov maqpan naeq jawrle siq laq laer, maqkhov-eu jawrle siq laq laer narhaq duq mawf mir-a lawq. Khoermirnae, iqnan keuvni Sanqpaq Yeqsur-euq larghov-anr maqkhov, Sanqpaq Yeqsur-anr maqshar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqpov-euq nar, yawf ngaef-aer arsaq saq ngae nan shiqbuir lanma-anr za ir nmr laer. Aqduimaf Kalizaq heu aqjeq lof pyeuflar nga laer sharnoeq-awr sher. Ngar tiq ghaq-anr taef-aer Yeqsur tserdov laf-awr nae, ngaq-anr tiq ghaq-anr taef-aer sartavkaq pu bi tsovlar-euq lafkhoer sharnoeq le nar, Miqyaer ngaq-anr arnavni gaq nga laer maqaer jir nya. Uqtaf maqdaeq dza jir nya. Hawr maqja jir nya. Miqyaer nae gaq-eu jeq nar huiq-eu jeq-aq tiqjeq-ir maqjav nga. Pu tsov-eu maqaer, nuinoeq nuidur maqaer, mrmyawq mr-eu maqaer, Maeqbawq mr-eu jeq-anr maqaer, yawqjeq navluf khoertav Miqyaer aqyawf-anr ghoe nar, aqyawf-anr khar ghoe ghaq yawqjeq navluf bipyeuf ler ma laer dawqma sarjax, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr jeqhu pov-eu taf nar, yawqghaq navluf-anr nuisar biza ma laer aer lof-aer keuvle nga. Guiqlanq huiqma iqnan saqlaq saqma deuq, iqnan saqlaq saqma heugar jawr nae dov-ir-euq maqngeur-eu, sartav kaq laer nymr nae pu tiq pu taef-aer jawr nae dov-ir taq heugar dzawdov-euq maqngeur ya, heugar maeqdov-euq maqngeur ya. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq tiq huiq-aer Kali geuflar-euq taf nar, saqlaq-eu gar aqjox jav nga laer, aqyawfmaf paev tser tof tser nae dzawdav-euq mirnae, nawmaf-anr nuikhanr shir ma de. Guiqlanq huiqma nawmaf-anr ghae. Heu-aq, tsawrmawq tsawrkhav deuq, ardanq baelar-eu deuq, ardanq baelar-eu deuq ghaq nawmaf ma, nawmaf mrcaw laf-eu. Saqlaq heumyav ni ghae nymrcif-eu gar tser huiq taq-eu heu dawqtawvluf, Miqyaer guiqlanq tiqjeq dovlar-euq nga laer nawmaf-anr mawrlar mir-a laq? Iqnan sartav kaq dawqtawvluf heugar maqghoe-a. Mawqpov aqkaq-eu uqshoe aqyawf aernar, manqpov aqkaq manq taef-aer dziq nae manq taef-aer tae nae can nga. Aerkhawf aqcawq maqdziq mawf-eu myav jawr-a. Aqjox lof ghae law hawq ngir Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sartav kaq-eu Kalizaq geuf-eu nae saqlaq geuf-eu heudeuq-aq dawqtawvluf tiqghaq nae maqluv dov nya, tiqghaq nae maqlavcawv nya, tsawrhaq nae maqaer doer nya. Aqjeq baqdanae tsawrhaq aqjox-aer doer-awq ngir Miqyaer-anr yawzeu baw nae mr-eu taf nar, Miqyaer aqyawf bipyeuf ler mae laer noeqmuiq ma. Nuikhanr shir ma. Heu lafkhoer tiqghaq taqnoeq cawv, yawqghaq navluf gur mae. Yawqghaq navluf-anr nuikhanr shir mir-a. Yawqghaq navluf nymr davlaf lof mrcaw laf-aer ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur gha tov kur mae lar-awq, lar-awq, dzaqlar-awq. Zeur dzaq maqjav-eu tsawrhaq deuq, zeur dzaqlar-awq, aqcoer zeur dawrlar-awq. Ngar nawmaf-anr yawf ngaef-aer bif ma. Daef-eu saflar zir nawmaf-anr bif ma laer aer mae. Aqyawf kharjan tsawrhaq iqnan za-euq nga. Aerkhawf dawqtawvluf za laer maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Christmas Yeqsur daefle-euq bawq ghae-eu, aryaer kharjav-eu, lafsawq kharjav-eu uqshoe aer mae lawr. Yeqsur maqsiq nya-eu deuq-aq lafsawq teu aqjeq nga laer, teu geufmawf nae maqngeur nawr lafkhoer anr-eu khoer aqjeq nga laer maqsiq nya. Lafkhoer maqza-euq teu-aq, Yeqsur marmar ni za-euq maqngeur-a laer aer mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq lof ghae la. Jawr nga laer-aq, 37 ghawq jawr, 40 ghawq jawr law ngir, 100 ghawq jawr law ngir, nawr Yeqsur marmar ni ha-euq taf nar za-euq mae. Maqha-euq taf nar za-euq maqngeur-a. Mrcaw taef-a siq laer nawmaf-anr aer ma. Mrcaw luf gar tiqnan saq tiqnan shar nar za taef-a, pov nar mawr taef-a, khov nar pannaeq laf taef-a laer aer-euq soe. Aer lof-aer nawmaf nae khov-eu khov-aer shar shar pov pov-aer shaq shaq-aer caw tae-euq khoer tiqnan za de, maqza maqngeur-a. Aqjeq baqdanae aernar, ngar dzeurlar jawr, aqcawq nae maqhaw nanr-aq, tsawrhaq maqgeuf nanr-aq, Miqyaer-aer maqgeuf nanr-aq. Aqjeq baqdanae ngar aqyawf-anr maqjan-anr baqdanae, dzeurlar ngae tiqnan Miqyaer siqnya lar-eu taf nar, lilawr sheuq-eu sheuq ja keuv mae-awq. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq, aqduimaf jawrmir dawqmaeq maeqlar-eu laer maqlar ur-aq siq. Lilawr sheuq tiq ghaq, ngar yapir dawrdawr jawrgar, Miqyaer-euq garkawv, Yeqsur-euq garkawv, maqmuiq-eu ghaq muiqlar le, nawr Yeqsur janlar nar, maqtsaq jeq ghaq tsaqlar le, maqshawr jeq yashawr lar le, maqmuiq jeq maqmr-a de. Yeqsur nae khar sheuqghae maeqnan yawmuiq-a caw tae-a. Nawr caw tae nar yawmuiq jeq dovlar mae aer lof-aer dovlar nga iqnan. Ngar caw tae-eu baqdanae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Yawqghaq navluf bi caw tae-eu, ngaq maeqnan caw tae lar-euq deuq-a dawqtawvluf muiqlar nga. Heu aqjeq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer gar mr nmr mir-aer, Miqyaer nawmaf-anr maqmawr nya. Aerkhawf Miqyaer nae gar mr gaq hawsher. Laqkhaq caer duidui nya iqnan, nuikhanr shir duidui nya iqnan. Teumirnae, ircuf lawrgawv-awr gar, uqshoe saqlaq beutar aernar, ircuf lavsav gar keuvni ngaeqkeuv mae lawq. Ircuf lawrgawv-awr gawr Erliryav ircuf bawqlaw bifnaeq lar nae saqlaq beutar nae ircuf shartaq gar ircuf bawqlaw bif ler nae, lawrgawv ircuf tawq ler nar, duqkhawq khawf ler nae, nawr pafta geuf taq-eu nar, guiqlanq shar laer aer-a nga Erliryav lawq. Guiqlanq shar-aer mirnae, aqjox shar paq nya laer sharnoeq-aq, khoerdeuq keuvni yawmuiq muiq-aer maqsiq nya. Yawmuiq muiq-aer yawlaw law-awr maqsiq nya lar. Aerkhawf ni ngaq nae guiqlanq shar aqnymr keuvni noeq de. Aqda Miqyaer-or, nawq nae bif-eu ircuf heugawv khardawr-euq tsawrhaq yawqghaq navluf zaq oeq bi bae law laer, jawrsar bidov law laer, nawq-eu yawshaef khanqsaer bidov lar law pu pu de laer nawq nae bif uqcuf khar dawr-euq deuq laer, aernae Yeqsur Kali yawtsawrmyanr yawmuiq guiqlanq shar ma laer, Miqyaer nae shar-eu lof-aer, ircuf teugar khar dawr-euq tsawrhaq dawqtawvluf iqnan dawqtawvluf byanlar taq gar nuikhanr shir mir-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui ma. Miqyaer guiqlanq ciqhuiq duidui ma. Heulof bighae mawf mir-a, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar yamr-eu mae-aer, aqgeu dzirdzaq-anr maqkaq, yawqha yawbymr maqghoe, nymr-aq aqjeq baqdanae aernar, yawqha yawbymr ghoe nae tiqjeq maqjanr nya. Yawlaf tiq ghaq ma, aerkhawf yawshaq tiq ghaq ma. Yawdoer tiq ghaq ma, aerkhawf Yeqsur Kali-anr ghoe-eu taf nar yawqjeq navluf mrpyeuf nya nga. Aqjeq mirnae aernar, ngar kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer nae dawqma sarjax dzaq-anr nae guiqlanq shar nae mr-eu taf nar, yawqjeq navluf pyeufler jir nga lawr. Pu-anr heugar aqjox janr nae hawpir panq nga laer, aqbawr garma kav heumyav ghaq heu dawqtawvluf tiqdzer dzaq-aer nar dawqghof dov mae laf-aer nar dov mae. Dov khoer aqjox dov nga aernar, tiqpawf dav dzar janr-eu maqaer, pyur taf-eu maqaer, uqduq tanqnymr myawq mr-eu maqaer, lawq lawq-aer jav taef-a. Aerkhawf uqduq tanqnymr lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq shar nae mr-euq baqdanae, dawrcoeni tiqjeq-aer aerkhof khar maqgha ni mrdov laf nya nga nawr aqgeujeq mr-awq lawr. Miqyaer nuima taf, Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer nuima taq-eu taf nar haeq lof pyeufler-a. Heu awrlawr awrlawr heulof pyeuf davlar, heu yawqghaq navluf khoertav aernaeq ma. Nymrcif ghaq oe uiqtaq-eu saqlaq deuq, yuiqnyir maernmr deuq lafov jawr maqaer, laftav jawr maqaer, yawqghaq navluf khoertav guiqlanq huiqluf Miqyaer bosav, Miqyaer nuisar of-eu jeq nawmaf-anr keuvle luf de, guiqlanq huiqma de.